Malo lau Maria ho eki pe lele ai tonga pe mo bulangi ko toa pe tau whekite ngaki I he wahao pe I he aho whakakoloa koe ni aho uruaki eni o maasi o wanoa ua taha. Ko Amerika pusiaki pa ko fia foki pe mo e kaupunake o e whiunu koula Global Academy o ko heni pe mo e punake koe ai wahenga o kalani tufutere whinau. Malo mua e tau mo e fuafatongia ma te aki tufutere. Malo e tau toe au ke aho fo ko ni o mahina fo pe tau fatawange pe ki e tui mafi ke ne tatake ho tau hala he mo tau ngahi ngawe ko toa pe ke kau mai mo tau tol ka tau lava ke tau frahoko tau fatongia I he fonga lelei mo melino mo fia foki. Pea kai fok pea mo punake ko ia pea me he wahenga Hawke's Bay ku kau mai pea mo ki maua loiloi pai late wasi. Malo mo e tau mo e fuafatongia ma te aki me hena loiloi. Malo apito Amerika pa malo e tau mau e afa koloa koen. O ku whakawhiawhia e tau whelonga ki he pongpongini. Pea prakatafo ku mo e tau kaweinga wa manaki e tau tātanoa e sia fini. Pea o kulelei pe me akotoa ko kulelei pe heni pea mo e whanau whienu ko ula e wheitu ni. Neo o ku aho pe taha pe ua he wike mau ki tori o kwhai. Ka kwhai pe. Poi ai ka ku ate whamalo lahi ka te koe ka maa tuftere pea mo mao. Malo ma whainga maari ke tau whelonga ki mo tau tāntara noa I he aho koe ni. Ko ia pe malo. Malo apito. O ku whamawhana foki ai ngahi tau mua ngā ue ai whiunu koula I kai ngata pe tau toka ngai kina ngahi puke a fufula e tau whatunga motua I he whaiwa whakatonga kau ku tau mahu inga ia pe I honau ngahi ngeia pia mo ngahi tala o tonga ka I he kaweinga ne whai kia e whakanau ke whai tala noa aho koe ni koe whai kau mea. O kou tui pe, koe kauen he kaweinga whakamawhana, pea mahu inga, kou hi koe kuonga koe ni o tau iai, tau te whito, ai mau kehe ai mātu I he tau tutupu hake a tau tolu I tonga, pea me he tuunga wea I tau whanau, pea moe a takai o ku tau iai I he whanua muri koe ni ko Aotearoa. Ka koe ai te tuku atu pe he funga te pire kaweinga, ke tau sio ange ki he uhinga, pea mo o manatu ki he taimi o whiohia I tonga, o whakawhihanakia mo tuunga heku tuftere fok mo loiloi o kunei ai tokotaha ne toksi I malolo atu he ngahi wike ko o si ko e tonga, ko e mahino mai ko e siene to ne mo ui ko hi ko e uhinga ki he broken hearted pe ko tupunga I he kaumea. Ka ko ia ko tu yo kuneongo pe ku ngari whakamawhana pe whakawhiawhia ka toi mahu inga pe ke tau kau mo tala noa ai ka veinga koe ni. Ko ha ka tuka pe tuftere ke a koe pe a hoko mai ke a loiloi ka ko whatonga u kau mai mo mawo ke omi hare o pe a me he tawhaaki ko ia o e ho eki tangata ke tau kau whakataha I he tālanga o e hoatani. Oia. Malo o pito milika e mau kaweinga, mo e whakotu o e kaweinga ko ia, pea o ku hange ko e hange pe ko ho lau ku ngari ko e ki kaweinga o ku whakaori. Ka ko kaweinga o ku matu aki mahu inga mo loloto. He kono uhinga a whoki o ku kehe ho tau e ria. Mo e taimi nā tau tutupu hake ai tau tolu I tonga, mo hono whaunga ohi hake ki tau tolu. Pea mo e tutupa e tau whanau he whanua murini, o ku wohi haki ki nau tolu he ātakai ke. Pea koe taha, o si e tau hanga o talanoa, I ka te ki nau tolu ai whaunga, na o haki aki ki tau tolu. Mo e mo oni, nā tau tui ki ai, pea o ku tau whakamo oni. Ka ko ki nau tolu whoki o nau pehe, koe moritonga, koe talamai, koe whaunga ia ko osi hono kuonga. Ka aku I kai whoke lawa ke osi e kuonga, he o kulalaka he taimi mo ngahi whaunga fo ka uto e whakatu utamaki ange ia, he kulahi hono ngahi nau o ngā ue aki. O I kai ke tatau mo ki tau tolu he taimi koe na tau no whopei api o whanongo maupe ki he talanoa e tau ngahi mātua, o ua te ke elele.
O a de ha ele. Ka ke no fo ma pe heni. Tapuni mai fai mau mea. Pea koe ngahi mea fo ko ia o kui kai ke mahino ia ka na tolu Ko ia. ai tafaaki ko ia. He ku hange ko whakaori ka na tolu ia. Ai pehe atu koe na e ua mo tolu Ko ia. Ai ngahi kau ngā mea. Pea mo ia ngai fo ngai whikau ke no fo mau pe i api he fiafi. Ka alu ka feitu o pau ke alu mo hano tauhi. Ko ia. Ka pau o ku fie mau ki ha whahinga mea ke whai. O pau ai pe ke mui ai peha taha. Ka ngāri whakaori whoka nau tau nau pehe. They do not have their privacy. Ko ia. Ka ko tau tolu whoki. Nai kai ke aha mea ia e whakapuripuri he. Nai kai ke toi o ia whahatara noa ha wheitu. Ko tala noa nai whai pei api. He taimi o whai kawa pia ospa hoko atu moi a. Ka ko ki nau tolu whoki koni he taimi ni. Ko e ope ko e aluhake peo tau whiha. Tau teenagers ko kamata e nau manganga ke laka ki tua. Ko ia. Ka ko Aia tui lahi koe. Koe whai kau mea o ku kehea me whai so. Koe hahona kehe. Koe o kui kai fo ke pehe o kuna ia hana fu whai ke se. He koe kau mea pe fo just a friend. Ko ia. Ka ko hui fo koe tau lea whakatonga whakatau koe whai so. Mahi no lewa. It's more than a friend. Ko ia. O ku build up lewai a relationship. Ko ia. Ai anga oe whakatupunga lewa hono whau. Ai se ongo i aki. Ai se ofa aki. Ai se mamalu aki. Ai loto ofa mo oni. Ko mea e koku. O tau sio koe. Pea koe tamai ki. Pea koe whai so foki. O ku ia tau tolu. O ku mahino lewa. O koe ki foi tahai. Lahi koe tau whanki i lea. Slang o tau ngāwe aki ki whai so. Au tau pe. O koe ki foi tahai. Ko ki foi mafuina. Koe ki mungoaina. Ko ia. Ai ngahi lea pehe. Ka koe ka kohona tūkunga. Ko ku whauhinga ia koe ke whai kau mea. Koe kau mea. Just only a friend. Koe whai so. O more than a friend. He kohi. Koe boyfriend and girlfriend. Build up a relationship between them. Ko ia. Loi, ko hahau tāna ki mai au pia mi he tawhaaki koe nā. Hange ko te tautu kita pa te manatu he taimi koe he tala noa maa tuftere ki he whai so mo whai kau mea Kai kora kotoa pe whamatala tuftere. Ka koutu yok mahu inga ai ko whatala noa fuke whanau ai hanko mea kona lau ka tuftere ke ai ke oa toko taha peho to kau mea. O mahu inga ke ai ke toko lahi he kue ni ihi au ke na wo mai mo na wanga toto nu he mā te tamai tangata. Ko na ngai true colors po na unganga toto nu foke ko na wo mio eva o na act na to luia pe na furi he na to hono na wanga ke tau to ange pa toki asima anga toto nu ia ki mo e ko aloi Ai ke ki se whakatala no atu ki fo i ka venga koi ani koi ki ai ka ngai ka me ake to lahi ko ia koe ku whakatala no pe whikau ake o wheo ko hina ko mea ko wa ustia ki i he loro tongani e ki whanau ko ia koe whai koe hano talatalai whare koe ki ongo ua whiwhine ke anga koe e na hange koe ko loise ko mawahe ake me he tau koni o alo koni ko whai kau mea o kai ke totonu ke taha pe he koe fofua whai kau mea ko ene o e tahine ko ia loise koe haa moa ko ia pe koe whakapotunga koe ai haa moa na e haa o hanga tonu pe ki api ni kai ke wanga o iloi e na whetu utaki na koe maheni i uka
Pe o hale pe ia ko whakalea mai, ko lea mai akan aloise o kore mai ka te au pe teu ita. Pe mene he wafta hahiva I Sanuari wafta hahiva. Pe teu ita ko ai mea whierea mai ai pa weka. Keu ita, kai hai mea teu ita o te kei keu ilo I mea ke kerea mai aki. Teu toki ita o ka pau te kerea mai, e mea koena o kerea mai aki. Pe anta mai pe kore mai kau ke ue teu ita ka ne tala mai. Tala mai e koe hai mea. On tala mai ko au o ku eta maki o ku mafetu utaki ka koe haa moa ka ku nofo o kalani ka ku fie loto ke makau mea pe au talan ka koe na foke ne whakaha mai ko hinga hene teke piki hanu kau mea teke piki hanu kau mea lo ise I ene kei puke e ia ai mawhaatala noa pe api hanko tangata eiki koe whaalea mau pe tangata eiki ki ai koe ke fie mao lo ise ke whai kau mea o si ho a ko me korisi to taimia ke to fai kau me ai pa koe kau ai me foki taimi ko ia ko fa pe hata ai ko loto ko motua o ku ne fie mau ka pa fie mau kau me ko re ke tanga tamasi ke ha ki apini pe ko me ko ne fa karea me ko a lo se ko ki ate au pe talani ka ko ha ho fa kau ki ai Nau kore ange pe ki ai ka pau o fie kau mea mo au pe hau pe ki apini ke hau rea mai ka koe mo mosese. Ai ko taimi foki a ko ia kamakamata ai koe ai puke koe ni tangata eiki. Te keike a tola lo koe te taimi ni. Pe a whakaha ati foki ki a mosese ko tangia ia sai peka ke lea mai peka te aga ke talanga mosese ke hau kenke tala noa. Pe whakako pe koe hau pe mosese se mau tano pe pantara hako ki ai pan fia mo tu ai tangi mo tu ai o talangi ka pau pe ka mea mo koe pe hau ki heni ka te au ha ore mai ka maua o ku mo fie ka mea mo koe pa te fia ai le fa hako le mau tano pe ai mo lo ise pe ai le va fetu ta ka lo ise ki o kalani ki he ha mo pe ana tano pe mo lo ise ta mai lo ise pe ke mahino pa to ki ta hako mai ai to e wiki ua o ne tama le vai lo ise ka o te e ha o tama sa ha o le tama me o kalani ko ia tokota ko ia pena ha o pe mo no kasin na ha o ko mo ia ai ko fe ka o le va lo ise alo o kapailate ke ha o nga ko le fa ha mo ia al kapailate ke ha o ki heni ke ha tari kan e ha e ka ha mo ki tau fe mahino aki mo ha mo o fe tu ta kleva lo ise ki a pailate o fe ka ha leva pailate a ko ya fe tu ta kleva lo ise ko fanki ka me a pe freni o na wo mai o ma no fa tari pe mo mau a pe mo makifana me fa mo ko puna na ne ha leva ko ha mo na ha mono kasin o na ha ko ki a pini na ha ko ha mo na ha pe mo na kula ha mo na kula ko ha fa nga me ko ai ma ko na fenga to onga whakaha moa pe ana to ana ka ano tala ki ka na fononga ha pe mo kuia ha mo kula ko vai ua mai kula ka papulu ilalo fangi ka papulu pasifiki pe a frafon ma ka olunga ake pai fangi tulei pai pe hiri mai olunga ai mo fatunga tu penu e tol na ha pe ko ya o whakahoko mai koe he tama ha mo e taha na whanonga. Pea osi koe te whakahoko e na whanonga, pea rea mai rea e tama koe nu hauko ka loi, ewa maka loi se. O whakahoko maha no whanonga ka maua, o kone inga ne hau, kone hauko rea mai ka maua pe te maloto ki whia kau mea mo loise, ki tu wanga loise ki na mea. O whakaha moa mai pe foki ka whakaha moa ata pailate, o whaia pe kua pailate koe whakatonga lea mai koe ka maloto. Pero su ko ya pe ko de pe mai ko ke kan pailate ko ha hatari fai kana u ko talang paka eke ke aloise he ke tari at ki mau ko ha loto loise ko de ha u ke aloise ka pa u ia pe ma aloise pe ko ia pe ai ko ya o kan o paka eke ade mai pailate ke aloise pe io aloise ka ko le mai pailate le va ke on ke ha mo tari le va fiesia tu le ha mo to ha le va mau fe no a mau fe loa ki kan i loto fare ka toa o sai me mau ki hiva o ko ya pa mau aru leva ki tu a leva ko ki papa ki una te he fe fa na u pe tu a me fa mo ko puna o mau
papakiu pe ai mo mau kai mo mau tafasi pe ai mo whakawhiewhia. Koia. Sio kana aku koe ke tangata e ki e ne kamata koe ne mamahaki. Hange koe ku ne toe mau hamo ifo o. Ngā i ene whiewhia. I he mea koe o hinga aku ene whiewhia e whai loise hono loto. Loto, koia. Mea koe na ane kore ki ahi. Koia. Pea koe ne tuku koe he taimini. Ne ongo si ene whakatoa la ako e ka kei mahino i pe e ia mea kotoa. O kei whakaeke pe ki ai. E mo sese, ko hai u ke loto ke mari mo loise. Kei piki pe loise ha moa. Ne ongo kei ngai kau mea tonga loise. Koia. O kei piki pe e mo sese e ha moa. Koia. Hekan ai ku tala no ngari hange nai o ngari whaka ha nai. E kuanga e whakafotunga o tala noa. Ka koe whakatala noa pe makatuunga i he tau ka veinga koe ahon. O au mai whakia ke taimi, nai whai taimi ko iana e taha pe whatonga ki tā loise. Koe whai mo uia koe haa moa pe ia. Koia. Taimi a koe ia. Koe taimi koe nai ama e koe loise na whakore koe ke kalapu lola halai walu. I taimi koe nai whakalele koe e mislo se tonga. Koia. Pe mak sponsor. Pe ku whakalea koe kole ke he lolo. Pe lava pe ke alata loise ke alato o tou au he nau kawa ka na honga sponsor. Koia. Ka nau tari ko ia. Pe alu koe taimi koe ne alu a loise koe ke sponsor ke he o tou a koe he kalapu. Fe ohi foki ia mo tamaiki. Hange rewa koe whatonga i rewa. Hange rewa koe ku maa rewa nga koe kufua paoni. Maa rewa ke a loise a hamoa. Koia. Koe nga ohi foki ia mo tamaiki tonga. Koia. O alu si tamaiki wa hano ngahi to. Upak sio tamaiki ai malo. Talabo i ai. Pe manako i ai. O au pe ke painga na ho mai ki apini. Pe fi ma talanoa. Ma whaikawa. Paka whai mea tā koe mea. O ko mea lewa ko hoko rewa ki ai. O ki palopale ma lewa au me ko ngongo ua tangata. Koia. Na ita na ua. Koia. Na ita na ua ia ko inga. Ko na talamai ka te au. O kai ke sai. O kai ke sai e ko hangatari ka tamak tangata ko ma ko re ka mea me ka loisi ki apini mo whaikawa mo mea ko ia. He ko sai ka mea loisi. Koia. Koia. O kai ke kovia, ko fego ko whakapahino ka na ua, na kalo pe na ua ia. Koia. Tamai na ua, koe ke ilo i koe mea na kulahi ai tau na kita, mo ngai ha, mo ha, i he kuonga ni, koe ai pehe, ai ka ngai kau mea toko lahi. O kai ko tonga e na ia, mo kuonga na e sa ia ai. Koia. Kuonga ia, ko kehe, ai ko na lau pehe mai koe. Pe ko loto, ko na toi whakahan koe nao toi whakakompea mai. O ku mo loto, o ku ke loto ke pehe au, ke mapehe ke te hanga fefine o te alu ia ko loto ka kaumea fefine ko ia alu ai kaumea ko hame hoko te loto mamai pa me hoko te whakakau ke mate Koia. ai po peata ia ore vangi ko ke mate ko hano uhinga pe mai o ke hango mahino i ai mea ko uhinga to ai ko talang o ko mahino i ni whakalelu mo e toate o ko talato ai mea ko ke kovi ai to ngai kaumea ke toko lagi ko nga ini e ke ilo e kita ia ko hai o fa mo oni Koia. ko hai o fa mo oni ko kakai tangata ko kakai ka Koia. ko me ok sai ai ke lahi e te ngai kau mea ka te toki no fole va o si o le ko hai ko e va mo oni ko hai e va ka ke kalo mai be ki na ua e ta mai kai kau mea ke tahapi ka pa le va ko osi o ku ke to e firma we fa mo le ai ki ai ke tu wange ia ka foko ate ni ka mea ka ari ta ai hamu aku man ka mea. Pea koe na whai holo koe na mea koe whai taimi o ma palopale, ma okei palopale ma peha taimi ni pe mo yonga ua tangata. E na wha ita mai koe ka te au koe i he mea ko talangi. He kai ke ulawa au ke whanga whasi tua i mo turi ha tangata. E hau ki apini koe whemau ke talanoa molo ise. O wanga kovi e hanga whatonga e whanganea. Tamai na ua i kai o koe ke sai mea ku whai. Una tamai koe ke sai mea ku whai. Fai mo talangi ke na hau pe patalangi na alfa ha ke na to koe ka mea lo ise pe aus. Koia. Ako nga fo ko hange ko ke tau mea ke tai mini. Oku
o ko kai ke hanga he kan hanga ku ko ki fa na o te fa ki tai a fe nga tu ko e mo fa mahino e atu ko e mo oni ko e me ko te ilo i mo me o na fa una to pe e fa nga u hinga ke he pe ia fa kai ki na to fa ta tau ho na ko ko ia ai ko fonga whaka we si te fonga whakapapalangi fokia e tu tere pe amoloi loi e ko tau ke he foki o tau tolu ia hena e safeguard pe tau tolu ai ko mena ne sai ko ke tau toki ke tokola tau ka me a he ko ke tau fuaki ho tau sino paku ko veri hange ko lau ko na ke loise ko mahu inga ia loise fie mauai pau kai ke mai no e tau whanau ko hinga me ko ha o tangata ke ape fefine e ko e mahu inga ai fefine ka ko na tula foke ko whakapapalangia o ku ai pe o ko out pana relationship na wai o te kai ke na mari na wai ai ko foi fonga ke he ka te tuka tuftere pa hange ko mau e na ku kau mai ki ha na ta na ki mai pe ko ha na whakau kau ana ko mahu inga o pito e loi loi ai me o ke whakatala noa mai ki au tawa usia katoa ko ia ko mo ne apita ai me ko klavi ke aloi loi ka ko fahinga me ape ia o ku hange ko me ko te tala i fale mo te ako naki o ku ikai ke toton o ikai ke pehe ke ta fataha pe ke ta mai fefine ko ia o totonu ke kau mo te whanau tangata he tala noa i o tala noa ki anau tolu ai uhinga mo honolele te mono kovi oi fai kau mea o takitau taha ko ia he kohi e kuna mon fok na tolu i he atakai ko ni they don't care about the value ko ia o kai ke na to kanga ki na to ko high value it's nothing for them ka ko tau tolu foki he tau mo ui whakatonga o kulele pe awa upen ke tai min o tau pe tau tolu o ku ikai ke mea ikai o ku te ilo pe ki taia ai mahu inga koe o ke yanga maa mo molu malu ai whanau fefine ko ia he oku he koe uluaki ko nau mahu inga o ku nehanga o tala a ki nau tolu moho nau identity moho nau value i he nau wanga o e nau tuu whaka e ki nau tolu ia te ki nau tolu pe ua o whaka apa i ange ai ki nau tolu ko ia o kei whaka apa i peka hono tolu o ku nau kei tala vou kakato o te kai no more any change at all i he nau whakafotunga i ho nau sino i ho nau mata i ho nau ki he kono uhinga ko mahino ia ko ka tau tolu ko pe ko toko lahi pe ka kai tonga ia e he no foko ni heni even now o nau ke sio pe ki haki tahine o ku ke molmal ko ilonga pe a whanau o nau kai ke nau maheni he nofo mo nau talanoa mo nau matua mo nau mea o nau rough and then they go and whoever they met at the club or anywhere he kohi he ko tai mini fo kia oku the girls it's easy oku faingo fuange a tai mini ya o kumi o kami a then the old times he kohi ko tai mini a ko maheni atu pe ko o fai kakata pikinima hafua mo hafua o si alwai pe ki mo uia ko ia kana kai ke tatau ia mo tai ko he ko hape ko le mai ke taki kau me amua ko foi taria ko o mat io ko ia ka ko io ia ko ia hange ko lau ko io pe ia he mo ngutu ko io pe fai mo taria pe io ka fai mo osia ko ia ha mo to ta ko le mai ke te ki kau me io ko io at pe he ko hio ko tau tol ko kai sine o ku tai meni ho kai tau lava ke tau tari whakahoha asia ki tau tolu he
me ape ko ke pe tau te fito ka pau te alu kita mo ua ko te alu ta ka te fai nga me ka fai mai ki lau ki ko mai ko moni pe ke fai moni pe ke fai motari atu io ka osia te ko fo io ia ko ia mahalo ka fatana ki le vai ko ia ko fo io ia mahalo e fa pe ni ma ko ia te toki kamata leva me he io ko ia ai kamata ko ke te sio ki he tō kaki mai, a e te sio koe ki hau koe a whakamātō ato. Ko ia. Ne, e ku lawa lewa, ke hau e ta koe o nau memei i kamata, o nau whakamātō ato katoa pe, ko hoko mai e ha, whai kawa kua mai, nau whe tuturi, ko hai tamai nofo lawa uraki nofo a, ko ia. Ko ke a, me ngai me pe, whai pe, ta ko ia ko to ta ia ko o sia ne fo io ana tolu pe fa me haka kai ke ka ku te pe kita ko kita pe ko kita e to ki ai pe tai mia te alwai ha fa hinga me o ku ai ha fo to u ai pe to tolu me te tari io na te tari io ki ai pe o si ko ia te sio leva o ilo e na fa fotunga e ia to ta hai e ha ia to kanga mai ki kita ko ia. E ia e tō tahai e hange o ki whakai mai. Ko ia. Ka ia e tō tahai it's rubbish. Kai peke tō kanga mai. A mi o holo ia. Ko ia. A mi o holo e mo mea. Pa ko te hao lewa koe a ko te pehe ko ki sama koe hange koe ko ki anga fie mea. Ko ia. Ko ia. Ko tō taha koe hange koe te pehe o mahalo. Kono ki anga pehen ka pau mooni e ke hokat. Ko whahinga mea pehe o te lawa koe ke te hanga o anke te whanau ke nau ilo i ai koe ai differences between one me he te whiri me ha tokolahi. Ko ia. Koe mo ana. He kuhange pe foki lau koe koe e forfola. O ku ui e tokolahi. Ka whiri pe toko si Moni. Ko tui mahalo koe foi founga ia o ku mis he tau whanau he ngahi aho ni He koe whakaofalahi atu e te sio ki tahine o ku tau taha ono pe taha whita hawalu ko o si whakamāto ato ia mo e toko taha pe. Pea si nofo po pulai pe ka pe alo Eva, tama ika I mea ku ita boyfriend ia ka pau te usio, ko foi commitment ia pe ko foi ulunganga tok fai pe he mari. Ko tai mi ko te fai kau me alu kita ia ko to veliu alu kita tau ataina he ku te kei pine te kei singkolo, Ta haki pe ko tamai tangata o ku taha fitu taha walu pe ko ai ke nau in a relationship nau tolu ia. O ku whakatuta maki e ka koe koutu maha ko foi mea o ku mis he whanau e foi whemahino aki pe he pe ku whihi mahalo he nau whakakaukau pe te nau whaunga whakakiwi pe te nau whaunga whakatonga. E ke kianga pe nau confusing. Ko ia. Ka kuanga koe ku whakakaukau ki he tau ka pau koe tau whimau tau whanau ke nau mahinoi ai ulunganga whakapapalangi mo kehe mo ulunganga whakatonga. He kohi o ku ikai ke pehe koe mātua tangata pe iai o ku ikai ke nau value nau tolu ia hangi ko tau tolu kakai se whine. Ka mahino foki ko tamai tangata pe amo tamai se whine o nau tatau pe. He koe mea en koe taha. Ko ngahi family koe o whanki whanau whine. O ku nau tatau pe mo nau tolu e nau nofoko whakasio i haki tangata lelei. Haki tangata lelei, ulunganga lelei, mata whaka ofa. Koe ki lahi he family. Pe o ku nau iahe a nau ti koloa. Pe koe whanki me. Koe whahinga o wauia o ku nofo mo e mātua o sio whaki ki ha nau ki tāhine. Pe au tatau pe ia mo e mātua koe a mātua tangata. He ko nau tolu pe nau Eva, ka koe tāna ki tūngā mo whakamāka, o whai atu he mātua. O kai mātua o nau pehe. He koe pa pehe. O te ke alu koe ka mea. He koe ki familia koe aku mea mo mea.
Angai unganga atong. Koia. Kako tau fo. Kako tau te tau hanga pe o ako ilele o tala ai uhinga. Tala ke mahinga no ke mahu inga mali. Ki he tamai tangata koe hae uhinga o nau totonu ai ke ia nau ki kau me ai ua. Pe tolu. Koia. Kohi uhinga tatau pe te tau uange koe ke tau whanau fisine. Ka kohona kehe ne pehen. Ko koe ki tahene se fine ko molu malu ho tangutu api. Ona pito. Iyo. Ko koe tamis tangata o ke alu o Eva. Ka koe ko pau ke alo Eva. Te ke whaka apa i ho kau mea. Te ke whaka oua te ke anga lau noa he kakai oua lea puna oua. He kai whaka tamai tangata o pehe. Hange ko o wau ko ke kakai. Pe hange ko lau noa a ki pehe. Ko nau ki ha, ko nau ki soe. O pehe mo pehe. O mahino le vai. Ta oku i kai ko kita a real one. A true one. Ko kita I just only to play with. Koia. Koe mea whuki a loi pe mo tuftere ko whawhatongai, ko whatalange tamai whewhine, ke te play hard to get, ke te ki ianga o te he wai ihia ko te give in, te irifia kita he say no ki ha tangatana ne ri aki kita pe te tae so. Ka koe ke ilo he tamai whewhine ko taim ko te hold on ai pe kita ia, ko to mol malu, pakapau ku au, tau koe ke ofa mo oni a kita, koe toko taha ofa mo oni a kita, tene hanga o respect te ngahi value a kita, Iyo. Te kai ke e viviri mai pene o te ikai. Pe pe fo ke tau lea mo kananga o ku fai. O ke ilo o ku lahi pe I ka he tahi. Koia. O ku kai taha pe. He wiai pe ki matai hohon. O ki ai mo ki matai ngatala. O ki ai pe mo si pe sipa. Koia. Pe aku te toki. To me iai a te ikalahi. Koia. He ku te ilo pe kita ia. He kai ai taimi ni. O kuanga lele iange. Pe falala ange. Ai ki matai hohomo. He fu matai ngatala. Koia. Iyo. Ya, kako mea ko te mea ko nau hanga mahi noi a te tala I fale ko kuange. He ko tui lahi ko mea ia ko o vivili pihe tamai tangata he nau fua nau toka nau tolu. Koia. He ko hiu nau pihe. E kai ke toi mau hana talanga nau tolu. O kui kai ke taha pesi si nei mamani. Koia. Ko pau pe ke nau sili lelei, me toko taha ko toa pe. He kuke heia pe Moses me ne ngawe tau sita lahi. Koia. Kohi ki ale sieli. He na ane whakapapau honoloto mo ne manako. Koia. Ka kohi he ko ngahi mea lewa kope. Ngale wakana o kai koe mea koe osi pe koe atoko taha ko ia pe nengo kai kapau kai ke mau. Pe koe end of the world here. One apito. Kai. Talanga pe kanau tol. Friends is friends. Life is more than anything else. E mo ui koe ni. Mahu inga tahange pe e nau mo ui. He koe aloa te ki wherene taha. E lawa pe o toi maa mohono wherene taha pe ua. Koia. Ka koe mea kou tatau pe ma tau whanau whiwhine. Kai mahu inga lahi taha pe no a koi e tau whanau whiwhine. Ke nau molu malu pe I api. Pe ka pau nau whia. Oua e mana wahe. Hange ko pehe au ia o ko fie lahi au heki tahina loi. Ona pito. He ko me ai ko ulunganga I toton ke mau he tamai se sine ke o te nau mana wahe a tala noa ke nau matua ai me au nau fie mau. Ona pito. Pe au na fo I matua he whanongo ke fie mau e nau whanau. He ka pau lewa e whesitua ake ngo fo I meani o I kai ke na kauhala taha. Ko mea pe hoko e ai lewa whahinga mea e hoko ai. Koia. Ka ko te sio koe ki ai, ko te whahino hino ma te whanau tangata a whiunga mo nau elia. Te whahino hino e te ki tahe ne ke toi moa ange ia. Ta e nau ilo, mo e nau, me aki ho nau mahu inga koe o ki nau tolu.
Pe o tauanga maheni pe foki o whawhine ai lau koe tangata whatata e ki he manu. O mea uton ke tau hanga tā ki tau whanau whiwhine. O te nau manawa si he ku te si he tangata ia he kapau te hanga whakaikai e alu pe mo whakakau mai ka kita o te koe whiwhine to tonu kita. Koe ni ihe whanau whiwhine unau give in whaingofuau nau pehe o ko manako he ki tamsi ko ni kapau te ikai ki ai pe e more re vai e itai au au. Au kai kene ilo ko ne ikai e kau ia e tohitongi he masi ko ni Io che to fai anche nella hiang de feinga. Koia. Mo na pita. Koia. Ko me ai ko to ton ko ke tau ha ko o ange ke tau fa nau ke mahino ka nau to o kai ke kovia. Pe ko ulunganga pe ia o natula. O ku kai ke kovia ai ua motolu a hoto kau mea. He o fai ngo fuang e te tangutu o firi, tangutu o sivi. O ngai fo lau ka mea. O te sivi mamafa, o te seti mamafa. No, ko taimia ko te tangutu ai ko o fa o te funky i fehui. Quarries ko ke to ta question ke to ta ko ya. O ke te anga kita o talaga na to you take it in yourself, Ko ia. Ko te ke to kilo le vai. He ko hina te. Now al ke me a na ia me amo ai. Ko me a pe ta na ha o whalea mai kāu, te hau alo ku mahu ki inu, Ko tamai koe, nai toi aluia, manu matoka aluia te tala no at ke tu whanau whiwhine mea no mea, aluia kakata mo mea ai, ange ko aluia whai mai kakita, Ko toko tahaya koe, nai alu pe ia mahu inga ia ange pe ia, ne mea pe ana mo family, Paka whanki mea pe he te talanka na tau, teke mo sio lewa pe ki ai, teke ilo lewa ai, tako ki toko taha koe, Kolosia tuia, Kolosia tuia. Toi whakasio hal ki tamata. Ok, pate te lawa pe ke te ilo ai, o au ke taimi ko te whakapapau i ai, o tako te ilo pe. He ko tāno en te whekawaki, mo kuki o hiki. Koi ki taine ko ni pe ia, teke maari ia, kako ta uraki taimi ko ne no fumai ko me hako, o warpe kwa tamai ia. Mam, ok, ila ki tamasi ko mea. Ko peat. Pe tamasi me se. Pe mai pe ia. O whanau pe hai ki tamasi pe me whatai. Me kolo ko ne tamai. Ko peat. Te aku ha tamai. Na at pe pa maharana na bainga pe ka me pe. Mahin yangi ai tamasi he la, Koia. Tamai ao pe tangi. Ko si kau me amoia. Pe talang le vai. Ko o lepe ko alo o haka. O talange mami mo te pipe te na loto ke alang ko mawa pipe kai. Pe ha en talama e. Io. Ko en ko talange tang le venta ma io tange ha he. Ha me a tai mi me a. Ke a hoia ko ya. Pe kai ha ki tamai. A pepe na to mo mai pe kai ke ha mo to am hinga we. Pe talange ki tai ni. O te ka ma te tio ke hinga we me a. Pe alba. Ko vale pe ku ha talama e. Mam. Kapau e to e ta mai. Tamasi o kore mai ke ha ki apin. Pa ka ta e ko no pe ke he ne ya. Pa e ke anke. Ko ha tamai de vai. Mam. The Tongan people very harsh. Ko pe very harsh pe tamai. Oh, ke ilo tamai ko mawa na pena ha tamai te mau o e sai pe ka pa around ke na wa inga basketball mo me pe ha ko pe tamai o mami to tangu to pe ya ko e un mai pe ke os mai ka ko pe ko ta ha time si pe wala la mai ke ko ni ma time si wala la mai ko ma nga to ni ma wala la mai ko ni ma pa pe ha okay, sa ia o ia whainga mea pehe, ko pēr ia koe anga ia e wāta mai tangata o ke. Ko ke ilo, ko ke ilo, koe mea pehe koe ke tokanga i. Ke ilo, koe mea koe niu peha no lea, pa tangkile peha no lea, o kakai se fine i he anga whakatonga tamea. Koe hako tarangi, o kuia no lea pehe,
o ke hange havari viku. O ke Koia. hange hasio ata. Sio pe o waiala. Sio pe o waiala. O waiala sia. Tama e koe ha ko talanga kai. O ke ilo ai kakai tonga ko kuna more experience. They can tell straight away now sio at kakoe. Ke now sio at peo ilo kita hini ko kei mol mal. Kita hini ko era. Koia. Whatever mean. Ko me ai aku pe. Ko kita hini ko kei mol mal. Mahina le vai you still keep your virginity. Koia. Ko kita hini ko era. Ko ko os los en me ana ko ya. Ko lo e sine ko ne ki koloa pe. Koia. Taha mate. That's why taha mate pe. Ko ne time pe ko mole ai you kai ke taha value. O value tata pe mo rubbish mo like deve puna pe pe al kai ke ta mai le vai. Oh. Ko tanga ia pe ke ta mai ki tanga ta mo ilo ai ta kai sine ko kai very sensitive now sino. Mo ne pito. Now feeling me umelta e ke we hala mai pu ke to ni maanga o kai ko hatanga ko hafu o ba ka ko to ta hafu ko you have feeling koia ba ko me ko ya on create ai fa hinga feel o kai ke to tonu ke ma o ko time ko ya ko me ko to ton e fra au pito me ba ko ta no pe he mas pe ka pa ko ni foi a pe ko pa ta mai va ya ilo pe o si ai pe ya koia ke to loto ya ke to loto ya ke to ha ki ta ma to ko le mai ko me ta no mai pe ya mam if he calls please tell him hope kai ke wa ver por la ko wa ko Iyo, mo ni and that's the end of it. Ka ko hi ko fahinga me pe he o tau o lahi nga hikonga o tau o very delicate for our Tongan girls, Oni. Ke te lava, ke te hanga o ange ka nau tolu ai ako nahi ke whakamolu malui pe ai kai ki ngatai ka whaka ko mea ko whaka ko mea lele Oni haya mau he tau whanau whiwhine. But anyway, it's funny ka koe ka whainga mea ia he kou talange foki iyo he kou talange foki ki he tamai whiwhine ka pau te ke whakaikai e tamsi ipea i tau alu mana tu koe ke more ho mahu i ngā au ia. Hei kai peke hataimia e rea mai ai ka koe na lava hane me ai a koe. Ka koe taimi koe te ke tuku lolo ai pea ke whawhaingofua ki ai ka kai ke ne whakamari i koe te ke si ulu punou holo ai pe toenga ho mo ui ka pau te ke ala e ari a mari mo hataha ke he tene he kung oku tamai tangata o kai ke na ngutulau ka koe taimi o na ngutulau ai laka ange na tolu he whine mātu. Iya, Oni apita. Oni apita. Ka ko hange ko lau ko tau tol fok tau manatu ke taim na tau fai ka me ai he tau ke tupu hake ka ko hi foki o ku yai pe ai tamai ki tangata o ku kai ke nau to target nau tol ki ha to play up o ku yai pe tamai kia o nau target pe nau tol e nau mana ko ha foi to ta pe o ku nau hanga pe nau tol ia tuku pai pe mo whakapapau that's his one Koia. Kau pi ai leva. Kau ai tamsi lahi aku ai. Koia. Kai ke te waste time ale lue alu pe famato ato. Ko me pe foko pe te talange pe kia le. Talange leva ke te tamasi. Talange leva ke ai se kalolo tonga tu pe ho mo kam me aku to alu ia. O ia no kam me ke. Pe ka se ka pau ho ka pe me apasi. Puki hanu tu ia no mahaki pe mate ai ko accident pe ko ha what happened to yourself the heart broken ai pe o ko ke pe anga mo ia mamani o ko ke pe anga po mo ia mamani he kono hinga ko me ko tau pe ko lahi pe ai ka he tahi ka ke no fo pe ko feel he ia pe fo mata i ka toton ai fo to ko ta o mai ko me ko ka pau te ke hange pe ko tau lau
ko tau mo ui ko to ape o tau tuku me tau mo ui whahin hoi no i nau tolu. Ke tuku nau mo ui ke eiki. Ko ia. Ke Tau tuku ange nau mua mo ka ui ke mawo haki i lau mai mi hele o tangata pe koe hane pou mai na kune ku against e ai tau. Iyo. Okay. Mawo, o ku ke tau he pou mai pe ke whakaikai e koe mau tafa aki a mau tolu. Alo mua tau mai wata whakuloa koe ni. Pea utang tu pea whanonga ko mo ngā whelafo aki. Ia te au singa he whae pe mo whakau. E o guanga peheni. Ka pau e whiri lua mo tolu. Ka pau e whiri ke whaia te hongo fulu honga he kau me a. Koe fo i loi ai bea hongo fulu. Matui. Ange ka kula a mawo ko ia pe o tama ke loi. Ka pau e te talanoa ko mea lelea pita mea ko talanoa. Ange ko talanoa whae loi. Talanoa mahina mo loi se. Mea mahu inga pita talanoa. Pea ko upou ke tamako ia. Pea kia te au mahu inga pe ke taha. Pea ko ne taha ko ia o peheni. Talanoa ko ki tahine. Ko hai ko ke whakapapau i ho loto. Pea ke punou o lotu mai toko taha ko ia he whakotoa pe. Ona ke whakakau ke o whakawholofola pe taha ia. Oh, yeah. Koe ni whakawholofola pe heni. Ona ke ngauhia au tua ke ua aki au. Koe ne ua pe te ke loi ke ua. O kuanga hala e loi. Pea kui kai ke whakaotua e loi ia. Whakapau te ke whiri o taha pa ke lotu e toko taha. Whakapau te ke whiri o taha pa ke lotu e toko taha ko ia. Ko mea ko toa beo ka ki whaenga tahe ke eki. Hange ko whakalanga tānoa nei. Mea lelei apu te talanoa mahino. Talanoa lelei. Talanoa ata. Moho ki tahine. Pea ko tui ka pau te ke talanoa ata, talanoa lelei, talanoa mahino mo toto, talanoa hei kai ke fufu i ho tāmaha mea koe. Pea ave mau pe ki eiki. Ona whawhang pea ha mea e whaka uri lātai ki ho tāmaha. Osi pe talanoa punou whahata lotu. Ave ki eiki, ko hai kuia ho loto ave ki ai. Ona ke whakaukau e tonu ho whiri. Ata me eiki. Ko ki tahine ko mo ki namasi o whalala ki eiki, ko whanau e tonu e nau whiri. Ko whamuri mori pe ka pau kawe whakaukau ke he. Kawenga kon kou whotu u, na matalanoa ke mo hoa, mo mirika. Talanoa ke ma whanau whiwhine apini. Pea koe whare i tatau pena ko anka nau tolu, mo rea kon ko whai atu. Ona a whare. Kana ku mate mai ho mai ka mawo. Ka koutui mahalo o ku hangea mawo ko whakalelu e loi. O kwai pe whakafoi tangata ai whakamato ato ma upe he ta whaako ia. Ka koe ko reality o ku kehe whakanatula whakafoi tui pe. He kai ke pehea te tau. Uhinga ko whare i. Hei kai te aha me ea e te lakhange he te punou mo e te tamao lotu ke eiki. Pea ona tamaha taha e lakhange e ne whare i ana he ne lotu ke eiki. I kai. Toko taha ko taha pe punou mo e ne tamao lotu ke eiki ko toko taha ia koe e whai tāpu kina eiki. O tala nua kia whulofula. Toko taha pe toko ua i hoku hingoa te iai ke tāpu aki. Ona whaiwhanga pe whakakau hatangata e lakhange e ne whare i he tāpu ake omi he eiki. I he whaunga he kore. O mahino a pito pa ko kai ke toi veve ua at kawenga o ke humai ai. Ka ko kei hoko pe foke palpare mai he ngai a honi e kau penolo.
I he o koe ke tau pehe tau tae lotua e tau whanau. Ka koe tau sioni ki he whaunga ko ia, koe hā mea e whai, he kulahi e ngahi tau na kita koe he ngahi ahoni, ko hi koe taha pe koe e kau mea. Whakaamonge mai na e tatau e tau mahino, ka koe tau tala noa koe ni koe ko hinga ia ko tau tolu, o tau longolongo a pena aonga ki hani ihia, e tuftere pe amo loiloi, o kukai ke nau mausia e mahino, kon mahino au pito ko fumea mahino o mai mau o ia, kau kai fo ke tau I he tuunga tatau mo taha ko toa pe. Hange ko whakatanoa tuftere ane nai, e si ai pe a takai ia o kunau, o kukai ke nau whakamato ato I ai. Pako mea whiri pe anau tolu, ai lotu, koe nau lotu anau tolu, whai pe I api he nau whemo e kina he ngā ue, koe ni ihia, koe ke nau lau na toi wholofola, wai ni ka kuka ngā whoko tau tala no whakaluku fua pe eni, ki he ngahi mea to tonu kua hoko. Ai, pak whaingata ai ka ki tahine, he koe asi peha ki tahine, e rea ka tamai tangata ia, e rea toko hongo fulu, pe kei ki ki tahine ia e toa ke I kai ai pe, he koe pe mohono manako. Neongo e toko taha hono kau mea, hange pe ko au kou tatala whatata, na te tupu hake, o koe ka kai manako mai, ka koe pe mohoto manako. Ai whaingata ko angare pe koe tau whenga pe ke mahino soko loisi e mei tatau ia mo soana. E tahine koe aku a soana. O ku ko lockdown ko na tok osia tu wale pe maua ku tuki mai lolotonga lockdown ko ki siana mahau ke tau tolungo fulu, hau moi kapa pulu, hau moi mea. Koe ke ne toi mana tu ia koe lockdown ko ne tokanga e ka soana hau ia. Ka ku hau fuki ia ko ia, pea te maua. Tu uhena o keke ngofua keke hu mai keke toki hau he osi ai lockdown. Keke ko katala noa I he natura ai tangata he taimi o viviri ai ki hataha e ta e unua pe ia ko hiko e ne tau mua. He ko atu tere mo loiloi, he? Iyo. Koe ki mea pe taha o ko whakatokanga ki whainga ta whaaki pe he. Ko ia. He koe mea ia na e hakoa. Koe mea ia na e tokanga upito e ai mātu ani I ki hai. Nē kawai mo ku mātua. He mea koe ta ofi o ua na a te tari noa ia hawha. He koe mea whukau ku ia koe whituku, koe tō o ngā pō. Ko hui whuko e o mai koe usio. Pa kua whuke ngai wha e ia ko nau tavi o nau tolu ia. Ko ia. Ke tari e ngahi mea pe, mōni whoki, o te kai kiki ai pe au te. Ngahi mea, ka ko hui ko hono nunu a, he kui kai whange koe lau. Koe catch. E toi hau a mui, O mai, ka toki eke. Ko ia. O atu pe ka toki eke. Ka koe mea koe ia kau tau sio koe ki ai, koe mea pe ke talaange lelei, ke te lea lelei, pe na te hepe ia. He uki ai e tangata ia ko e ne tavi anai mea koe. Poto he ewa, ko ia. Ia poto ko he ewa. Ka te whakaukau e ia, koe mea ke whakaukau e ia. Iyo. Pea koe taha whake koe, he koe ne ilo peana koe ne alpe hepe pako, taimi pe ni ihi ko hanga ke hea te whae ia, Pea, koe mea lewa hoko, tō lewa te tamaki. Patu tamaki, Ko ia, eke koe mea totomi. pea taha ke te hanga matuaki, he koe mea pea koe taha koe tala lelei te ia. Tala lelei pe ke tō taha koe, koe malo au pito ho hau, ka aku mau kai pe mau tō. Ono whakaosien ka ku ke tieha o ewa mo tokanga mai ke o ki tama hao pe koe mo hao ki meikawa ka pa uke hao ke inu hao meikawa ke ne ngā ngahi hao meikawa pe hao koe kai hao tanguto tala noa. Ko ia. Oua te ke toi hao koe moha mea he malawa pe mautolo mau pe mea ke mau kai mo inu ka kohi ukai ki to tonu e ke whai ngā mea koe nā tuko ki mea au alu ko ave ko tamai mo whai ke nā kai ia. Ko ia. Ka koe whahinga mea pehe, he koe tau anga koe tau sio, nga ia e kakaia na e pehe, koe alu, koe hao, ka koe mea e ne tahange koe lau. O ua pena a te tari ke hao hataha kona, ke whai tala noa, koe mea pehe, he koe mea koe aku nau ilo pena tore tō ngai kona, koe tae maa watu, moe tae mi ngau, tae nana, Ko ia.
ko fahinga me ape ka utau hanga pe ho po na to yang kange ko fahinga me ko na la kai ke pe na tau hau he me ko se tuku ha tau ngai ka me kana na to kanga he matua to kanga he matua ka ku ai pe no ai onai ya ai taimi o na fai kava yo aho pe na aho ya ko taimi ya ha o ngai me pe ko to langi ya e te tangutu ka ha we tangata mo puaka mo pulu mo ha o fai o mo me ko tuki ko na we ko taimi ya fai to o nga ko ya ka he ko talanga na to te ke mo wa mo to ya ke mo sio he me ko molu malu ai mo faka ai ka nga atonga fika waki pe mo eva mo anga o fai so ko me ai ku tau ko fakau ya e tokonia ke hango loto kon ko ta mai ki kon ko lo pitanga ko na tula fakatonga be foki e fai kawa ya ko ya pe ku lawa to fe fine tan du fia ka kai to api ka ko tu ya loi ka pa e ta no tang be ka na o ko hinga na ma to fai kawa ko na ka umi ale wa mo loi se kai ko na tula fakatonga pe ya pe ku lawa e fe fine o loi se e tai u fa fai kawa ko toto nu ye ke fa fai kawa ko ke hinga ke pe ko e mawo loi se ya ka ku ko fe na loto ta mai ki ko no mo ni fo ko ke o ku na hange na fa kau ko me kon na lave ki ai ka ku tuipa ka pa talange mahino pe ko na tula fa tonga pe pa ko nganga ka kai tonga ke o mo fai ka pa lawa ai fifine e te kita hine ya u fia ha taha fai ka to api ko ia Io na moe a be ka pau koe whaikawa pe koe koe nge ia o se fine tonga ia ke hufia hotoloto whare o hau koe fie tala noa au koe ke pehe ko ha mea ku kovi ke whamatala koe tau ki polkalama koe ahoni ke tau tala noa ke mahi no ia he fine tonga pe koe tau whanau pe ko hata ahine pe e whanongo ai o kukai iaha no kovi ai o koe o mai o whaikawa ko un peko tala noa mo matu o ku kau ia he teke hoto langi mo hoto nge ia. Mo na pita. Ko hare ha mo fare ko au ko whakakau. Ko taimi ko alhaka te whanau whewhine, hange ko whamatala loiloia ne nei o whaofi au pito a mo sese mo loise me apango ko si ene toki puke. Ka ko whakaukau ko tau whare i o to tonu rewa ke whaofi e tamai pe a moe whanau whewhine he na wa u hake ko ke tu unga ko ia o tala noa. He taimi lahi whoku tau pehe. Ala ko tamai whewhine pa nau ofang na tole nau tamai he ia tau tolu Ala ko tau tamai tangata ko tau tore wo mai ko ki ai e anga koe ai wheohi ai whamiri ni i ka koe tukat koe hanai ha mo whare i ki hanga hi mātu ana aonga pe tau pōtala noa koe no whai koe e ne tū pehe whoki koe tau whale i a tau tōru whae ke tau whanau tau pēa tangata ia mo whiwhine ka koe anga koe nau na tūla whakaik nau tōru mo nau ngahi wā o nau tōru mo tau tōru mātua o pehe pe ia o kia e taimia o kofiang e tau whanau whiwhine ke nau tamai ia tau tōru ka koe tau whanau tangata o kuna wofi mai au pito he mea ko toa pe kia ki tau tōru pau pehe fo e tamai whiwhine ni koe o pe fokia ke lafi pe ka mami ko hi ke kore ha mo it's not koe ta fa koe ko ta fa ki ke heia ka koe anga koe tau to koni koe ke tau whanau ko au ko e kwanga ko whakau a aku ko tala noa ko ia aku to tonu ke matu aki o ange ia ma e tau whanau lolotonga o nau o ku mahino ka nau tolu ai nau tupu hake ke kohi o a taria ke tuku ke nau tokia o ke nau tolu ke tau tahira wa noa pe tok fai te tala noa ko tu ko te tala noa ke te whankita mai whiwhine i he nau aloha ke peke nau tau taha ni ma taha ono
ko faltalo talai fale ia mo no fa aki o mo ui fa he taimi ko ia ko na ala ko ke tau ta val ta hiwa wa noa ko taimi ko kamata ke na fa ia e na fa kasio tio e na fili tu ke hanga fo ke a enia e fa pe fa ka me a ia he te me ko taimi pe ta hau te toton ke te hanga o mato aki fale le na tol o wa e o fa ka ka ngata mai ke hanga fe tu o tai ya ha fala la anga mo me ka he wo kai ke ko vi fo ko tai mi fo ko na te ita ki tai ya he mo mai ko te fa pe ko mo mai to ko te fa pe ko ya ko vi fo ko te fa ka ko te alfa te ki ya le ya kai o si ko ya o to o si ang ai te fo ki mai ko ki api na ya ha me ana e ho ko te to fa no at o he ko ho ko to pe fo fa ta mai ko me e kai ki ha o ya e ai pe ki me ai e ia hana ta mele ka te foki mai ko ti api ko te hao na te alu ko mo hato tau hi pan to kanga ki tapa ko te foki mai ki api pa te pe oh thanks god yeah o ko te hao ko hi he na ia to ta hana ni malu i kita oh ka yeah ka me pe ko te tala no le kana to why o to no ai ki o te na ita ka ia hata hai alang bona tol he ko te around the atu kita ia ko ha ko te alupe ko to kanga ki na tol na ia fa tu ta ma pe ia hata hai e ha o fi me mai pe ia e nga hi me pe pe ko dai mi ko au ngai e na loto le ke te al ko fu ia fu ta mai ki ni ko loto ya tu kan ko tau atai na mo onia ai ko me ko fa iteli ha Koia. He ko fai teli ha o aluia ko mo kai ke to ia ha me ai te to ta Bona pito ka ko tau hanga ko ai ke mahino kana tol ai ngata anga boundaries ko on our tol fe fine mo boundaries ko mo ke ia mo ta mai ki tangata pa te tau hanga ko tau lau amau mo on ia pito ka ko ai ko ke pe ia ko loi it's a sport Koia, ka social mo sport. Ko me ko fa ka me ko sport pe ia, ko socialize pe ia, o anga o mo ui, Koia. Ko ke pe ia, ko ke te loi ko te pe tu ha mo ko te foi tala pe ia, pa mahino ka kito ko te ia ko ia, ko te ia pe ko friends in need, pe ko te friend just honest a friend, ko ai me pe ka ia e tau mo o te io ko ia te lava leva ke te hanga o sivi leva me ai pa te to leva me ai ngahi me ko to he ko hi e to ta ha o ulunga le le pe ia e to ta ha o matai ka pe ia e to ta ha o ta la vo ia we ai to ta ha ko ta mala ia e to ta ha ko ta ma si pe ia te ki leva me ai ia io sa ki ai leva me te talange leva ki te fa na o glau pe ke to hita ko hoi fua ko me ha mo fia a ko anga ko mo ui tangata ko hoi fua ko me pe mo le ba ko lava pe ke te tong ko koloa ia ko me mo ia lava pe ke puna he lava pe koloa ia pe a hon pe a vela ia pe a osia pe ma si va au to pe ia ko fai ame ia ko ka ko to taha o ulunga lelei ko to taha ko te sio ke ai o mooni ki está ko to taha ko ngai me ai ko to taha ko te fili me ai o te ke fili he talavo he time ni te fili ha talavo pe a spe ko pe to ia moto no vai pa tus pe ke fi ale va ko ia o ku ha foi se talavo pe hata me si pe ave la ia piki ona mata ke to sa ia ko ia koia ka ha mo to ta ha mo to ta ko lo ia ko me ta tau pe ia vela pe o se ko lo ha mo to ta ha ko tamasila ha to ta ko la ia ko ia ko kai ke pe ia ko la hi o ma o le ko to pe ko ngai me ka ko ngai me ko ia ko lo ia mata le
koe lahi he family, koe hawa koia o ku ulunganga lelei he kohi he kai te lawa koe ma wahe me ulunganga. Te ke ulunganga lelei te he hopo ala ke ne to. Te ke ulunganga lelei te he feitu koe mo feitu koe. Koe toko tahaya te ke sio ke he kai te ke toi maa vai koe mo toko taha ulunganga lelei o au kao mate. Mone au pito. Ka koe anga pe ki whalei. That's all from me. O ko kei pōpō at pe e au ia ai ke toko lahi to ngahi kau mea. Mone au pito. Ko inga ko kai kau mea ko la kola tu te le ko mala ko sporti. Ko wa ke pe hoko ko ha pe fine ke mala isi sporti tangata mo fine. Tang ta fine ho ngahi kau mea. Ko ia. Ko fe tau laki anga ia hange ko re tongo pe ko fe tau laki anga ia man fekai. Ko ia. Te bata poto pe. Te poto. Te poto he olo. Pea te poto he mea kotoa, poto he loi, poto he io. Ko ia. Ia ngai mea, ka pate te akita whewhine, ka pate te lava o lava i ke te hanga mau a ngai tō onga ko ia, ko tui ke te hekate te whepaki tama whaingata. Paka osi mai pe koe, osi whaingo fua pe ia. Ko ia. Paka hekate te hanga tawa, hekate te hanga ki tā puke ha fo i mo oni, ha fo i toko taka au rewa ke te hanga sivi mo te show-off ki nau tōlu, ko hai, e to taha ko ia ko te pehe ko o ngari mo oni pe to toka leva ki ai hotoloto mo te whakauka. E ai le vai te ongo i le vai ai le vai te ongo i le vai o fa mo e ha ko. Te toka o fa mo ha te tere ngahi ongo ko ia. Te toka aki Ko mi sone ki ka hau. Ko me e ko nau e ke ai o to ton ke mau inga ke mahino ai fai kau me a mo fai so. Ko fai kau me a ke te ai ke lahi hoto ngahi kau me a pe fai e te firi. E te firi hoto so. I hoto so. E ko te he ko me ko friendship, courtship pe to mari. Ako nea ko ke firi ko hoto so, te ilo lewa tā keti ko hoto mafu, he anga koe, hange koe homo tā noka matareka e te ongo, towards that person ki toko taha ko ia. Koe kau mea koe whakasosiare pe, alo atu i hoi kau mea, alo atu nau toka kau mea, alo haki utulau kau mea, koe friends. Ka koe ni ihi unau hanga nau tolo fu to o hala ngai mea ko ia, he koe nā tula pe ia tangata ke rea ki whewhine, ka koe nā tula whewhine ke tari i o pe i kai. Ke tari, iyo. Whaoa tuka ke whare hula hula, ka pahe kai ke te tuu hapu no maha taha, whakapo uri ta mai tangata, Iyo. Ke hao ai ka pau ke me, au no fo mo api he koe whare koe ni koe no atu ke hao. Ai ko whakasosiare pe he, ke tuu mai ke ta hoa. Au mo one au pito koe hopo ke mala e koe ia koe sipoti pe aku pio. Koe alu pe a tau ke. Ko ia. E ko paku toton ke tau hanga o a koe tata mai whewhine ke nau loto lahi pa o te nau loto si i he mala e koe ni o whai kau mea. E ko mana tu e tala noa e toke tāna ne re toke tā tonga pe. Na e tō e ta hine tala wau ia i he tamasi i na e teu lelei ma upe. Ta koe ko tamasi ia ko tamasi i hiko fō. Ta koe uhinga i le teu lelei aluia hiko e fō e u api o tui. Ala kai ha mai ak ene foto ke ta hine ko ni ko ia e ta hine ko ni ko vala tam si shong vala lele mo ko mai ha ane me ai ma e ko ene to te he tama ko ni na atu ko ki fare pa e ke ang ko na ma o toki ilo ki mui ta ko ne me fai ko hiko fo o si tu ko hike alo fai ak ene eva ai to ton ke a ko ta fa na fe fine ke na smart e ta fa ko ya o wa to fe ko shot ke mata lele mai teu mo tu e vala e to lo loto ang ene ilo fe ka a ene ilo ya ia he ko me apo ko ilonga ko he ko ara tau fai kau me me o ke to ta he o te kau me o te kau me pe mo ya o ai pe ke te mari mo ya o pa kai ai to ta ha ya na te kau me mo ya pa te pe fa fokia ne o si atu hata uia fia ko ko pe ngai fai kau me ai o sa tata uia fia o to foki mai pe ya o to foki mai pe o to kore ke hoko ate kau me Koia.
mea o kia lewa e kakai pe heia o mahina kotsi e nau mana ko mo e nau o whako mo oni ta hape ia ai mea pau kia whahinga ni koe o mai pia ko lea mai koe kau mea pia te io atu pe koe ospe alu e ki toko taha koe pia ospe koe pa te alu atu mo hakatoanga o ku whai o te satu ia o ku e lama ia he fo i tāla noa mo te piki mo mea mo toko taha ke ka te si whai ar ki tau pe ki tako te fo i mo oni ia tako mea ko hoko whaloto mamahi kako ngahi mea pe he te ilo e ki taia o ilonga pe tamai ai kakai lele mo kakai unau hau e mo oni mo whakamato ato Koia. he ko te alu koe mo ki nau tō mo kakai pe he koe nau sia mai ka kita pe te alu mo i hakahinga mea o ne toka ngā i kita o whae apa i kita o ne toka ngā i kita ki he hange koe tau mea koe o mai toki ino mo hae he nofu whakatolahi koe ngai tō ngā whakasosiale ia o hui kai ki alu ia lea lau noa mo toi ala to pe koe o hanga fie mea mo hama ko whainga he ko whainga tō o ngā pe whokia ai whai kau mea mo social ai mo ui tau te lava pe ke te toki hanga o ilo lele ai toko taha pe toki hange koe lau pe ko hoto pe lak pe ka pau na te tō hatana he ko hui whoki he ko nau tō whoku hange ha whike Koia. He poto ko whakalanu lanu. He whakalanu lanu. Koia. Pa te pēt laki ha te tō hata ko tahana te whalala mo oni ki ai. Koia. Koe hange koe lau, koe te tō atu koe pa te tō whakaise i saka neongo ia koe loto. Koia. Pe aku lava pe e o whaia ke ne whakaliliu e mea ko toa pe. Koia. Love conquers all, Koia. Tangkaya ke pe ake fide tamai ki e whanki mata ko mi e koni koe rea koe koe mata kai hua anga koia. Ko mea lahi po kia he kia whoke ai taimini ko e te si manako atu hato taha o fo i mata lele pia koe oskapa te mari koe pani to kanga o ngahi kovi Ngahi kita ngahi kovi kita ko hi kau kai whoke te toi toka ka koe o hange koe mo one lau koe kovi anga koe kovi mata kai hua anga Koia. Pia koe me a pe koe anga pe tau he ko tau tolu fo o tau fornonga pe mo tau ngahi paro vea pe whakato ngahi ko tau ngahi tala pe mo tau ngahi whaino no Koia. Pia o te lava pe kita ke te tala a toko ta o kune whakapapau ko kita pe kono kau ko kita kune whili mo oni ke te hoko kono hoa o kai whahinga ni ko o mai pe ko play o mai pe ko ke pe o mai pe awat ke patala ke katama ko so mo mea ko mo mea pe ko na whahinga mea fo fai he ku fa tamai tangata ni ko na o kai ke hange ko lau ka hiva o te pe kita ka haka na una o toki huale la aki kita ko na ngahi ha fana Koia. ko ngahi whahinga mea pe he pe Ko whainga mea ko ai ko ke malo he tau tala ke tau whanau ke o e tō hata he ko e taim ko te ka pau te sio atu aria to mea te mamahi pe ka te ke ongo i pe ka kato pe hoto ngeia ora to ngeia pa to aria o hiva kava ki kita Koia o ia ko he ko ke te no fo ne ko te ilo ko o te play pe mo kita he field Koia. o social ka o te hange ko lau play smart play fair play smart ka ko ni me ko koko he kai ke hate me ia ata kai hato ko nga to o tai e mole atia so what ke te si wat ko tala no mai mo ia te tala no pe kita mo to friend ko Koia. Ko to ia ko me kan ke ko fale i pene to ton tuku pe ke fe tuku mai ka te to kita ko hika pa alo lau i kita na te tala kita na fe tuku mai ko ape ka ku ate whaka malo lo na te ha me koia ka ko ngahi mea pia ku hoko ko hi ko whahinga ko ku kei whine mui e nau whanau whine
Ko Ko ia. ngai me ai ke to kang ki ai ko mau tol kon ko mau o sa te mau whanau ka ko Te wha mo mari. punai ni aluha ke Ko ko ia. ia tatau pe o te whai ko Ko ia. ano wha e ki nau tol mo ange a ko naki mo mea ka Ko ia. sometimes it's so funny for them to see how can we Ia. manage. How can we manage the 5 boyfriends? Ko ia. 5 friends and sometimes more. Ia. Oh yeah, we. Kau kwange ko lau ka a mau ko mea ko toa pe ke tau lotu i foki, Ia, Ke ko tau ia. tau ako na ke tau whanau, pe tau whalotu pe mo nau tol he lotu i ngai. Pa ko mea whaka tau tol tamai mo whae. Ke tau lotu ai ngahi kau ngā mea mo ngahi hoa e tau whanau ke kahau, One au pito. Ko mea te pū ia pe hilio a ke lotu, Iyo, Ia. iyo. Ia. Whamalo E atu ko he mau tau ako. taimi. Ko hiko Ko ia. e. Ne te aha mea na ke tokanga ki ai loiloi ke tā whakaosi aki he tau ki i tālanga ko ni whamawhana. Ko e tau taimi e ta alo mai. Pakutui ko e kaweinga ene hoko atu pe e tau ngahi kaweinga kehe kehe. E tau talanoa. Ko hiko tau wahe pe tau ngahi au sia mo tau ilo na a aonga ki hani ihi. Iho tau community. Tau te whito e tau whanau. I kai malo birika ko e ke te hame ai ke te whai ka ko e lawe. Ko hang ko lau ko o ka kato tau ao. Malo. O whātu. Whewhe mau o te aha mea ke tokanga mai ki ai. Maha ko me ko toka ki ai ko tingai pe ke te ofu ki te whanau te wafu mo nau ko. Ia. Ya. Ko te pe ko tango te wafu mo nau tolu. Ange pe ko me ko na lau ki atu te re. Mau ingang e tono ang pe whiria o tua he whiria tangata. Malo. Te whakaukau e tono e te whiri. Ka e tono ang pe whiria o tua te kaki ki ai. Ko hau te tokanga ki ai, ko hau te manaku ki ai. Awe ki ai. Awe ke o tua. E koe o tua te me o mai mo o ni mo to tonu. Pe kake ngatai. Te ongo ipe te fia. Ongo ipe te lau kau ake toko tako ea hataimi. Hanga ipe ko koe. Nā ku awe koe ke o tua. Tonku omi. O wa tolo e na. I o moona me toi ai poinu o mai mau o. Ko hi ko e toi nginaki pe ke tau whanau. Ke o e tuku e mea ko hono lotua e nau mo ui. Kai ngata pe malai whai kau me aka ko ngahi malai ko toa pesi e nau whanonga mo e nau whenga. Ke te aha tahai tene omi e tari toto nuko e o tua pe tuftere. A Whakaosi aki. lahi. Kau whamalo a tau pito ka mawo. He kau mai mo ki tau tolu. He kau hui whoko e taimi whoke ta. O play pe a tangata ho nau field. O tau play pe mo tau tolu ho tau field, Ko ia, ko ia. Ka koe taimi koe koku tau mau ai a mau o. Tau lava lewe ki tau whakatau sia. Ki hanga e whoko e ta whaaki lo ua. Ka koe mea lahi taha pe ia. Koe o ange ke tau advice. Mo ako naki e tau whanki whanau early. Ki he step hoko mai. O watoki o ange tō mui. Pea osko ia, pea tele. Kau lewa mo nau tolu he tala noa i tala ka nau tolu ke nau tau e taina tala noa i eke mea aku eke. Even though ke nau eke mai ka kita anga te mo ui he taimi koe pe koe hae ngahi tokonu ku nau fie mau. Open up ke tau tala noa mo nau tolu. Pea koe taha, koe tau lotua mo on pe a mau koe ka koe taimi whoko tau whai kau mea ai tau keiki koe ke tau ilo e tau tolu ko kau mai lo tu mo e hano ka koe lahia ki tau tolu mātua ke tau lo tua tau whanau tau whahi no hino i pe manau tolu koe whai kau mea o koe ke taha pe koe kau mea o koe ke taha pe pa koe ke ngata anga pe ia mamani koe ni ke whafoki ki taha to kau mea pai kai ke toi mau hato kau mea koe whafoki hato kau mea e toi mau pe to kau mea mo ni lau koe koe ai o ko lahi pe i kai he tahi pe ta ko mau koe ki mata i kai mau koe ki mata i kai ko ia he kai ke ngā ko ia hano lolo but anyway
koe malo au pito mau taimi pa ko tau mau ha taimi sia tau tala noa I ngahi mea tau whaamua ke mahino ke tau ngahi whanau ai whai ke ho e lia ko ni mo e lia ko e o tonga pia mo kohiri mo lo tonga ka aku ke mahu inga nge mau pe ke mahino he tau whanau sisine honau veli Ko pia ia. ke whaka e foki ke mahino ka nau tolu ko ki me aku perperenges ki whahala ki ai Ko ia. Ko ia. O ka whalahi atu. atu Io tau mawai kawa pe a honi, tau toi Ko hoko ia. atu ha tau ka venga hoko ki a pongpongi pa Ia. paha a hoko. O whalahi atu, loi pe a O whalahi atu te. e. Atu e. Io. Okay. Atu.